एक ओंकार सतगुर प्रसाद पातशाही दसवीं त्वै प्रसाद सवैये। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। God is one, God is always victorious. Twa prasad savaiye, the 10th Guru. With your grace savaiye. श्रावग सुध समूह सिधान के देख फिरो कर जोग जति के। I have seen and studied monks, yogis, siddhas, jainis and buddhas gathering in their temple. सूर सुरार्दन शुद्ध सुधादिक संत समूह अनेक मति के। I have seen brave heroes who destroy the demons, pure God-like people and saints of various religions. सारे ही देश को देख रहे हो मत, को न देखियत प्राणपति के। I have seen throughout the country, but no religion is devoted to teach worship of one God. श्री भगवान की पाए कृपा हूँ ते, एक रति बिन एक रत्ती के। Without God's love and grace, these followers of various faiths are worth only a grain. माते मतंग जरे जर संग, अनूप उतंग सुरंग सवारे। If one possesses numerous elephants, intoxicated with strength, decorated with expensive colored ornaments of gold, कोट तो रंग को रंग से कूदत, पाउन के गाउन कौ जात निवारे। if one possesses millions of horses, running like deer and having speed faster than air, भारी पुजान के पूप भले बिद न्यावत शीस न जात बिचारे। if countless kings, having large and strong forces, bow before him, एते पए तो कहाँ पए भूपत, अंत कौ नांगे ही पाए पधारे। even though of such importance, what sort of kings are they? For at the end they depart this world barefooted. जीत फिरै सब देश दिसान को, बाजित ढोल मृदंग नगारे। If kings conquer various countries, and whose glory is proclaimed with sounding of drums, गुंजत गूढ़ गजान के सुंदर, हिंसत ही है राज हजारे। whose countless beautiful elephants trumpet and countless horses neigh loudly, पूत पविख पवान के भूपत, कौन गनै नहीं जात बिचारे। all kings of past, present and future cannot be counted. श्रीपत श्री भगवान भजे बिन, अंत कौ अंत के ताम सिधारे। But without reciting the name of God, at the end they will depart empty-handed to the next world. तीर्थ नान दया दम दान, सो संजम नेम अनेक बसेखै। One may bath at holy places, practice acts of kindness, mercy and charity, and perform other rituals. वेद पुराण कतेब कुरान, जमीन जमान सबान के पेखै। They may study Vedas, Puranas, the holy books, Quran, and books of other religion in the world. पौन आहार जति जात तार, सब ऐसो विचार हजार क देखै। If they live only on air and practice continence and perform thousands of rituals and ceremonies, श्री भगवान भजे बिन भूपत, एक रति बिन एक न लेखै। but without reciting the name of God, even great kings are worthless. शुद्ध सिपाह दुरंत दुबाह, सो साज सनाह दुर्जान दलैंगे। One may have many trained soldiers, mighty and invincible, who would crush the enemies. भारी गुमान भरे मन मैं कर, पर्वत पंख हले न हलेंगे। Even if the mountains moved, he may have great pride in him that he would not move from his determination. तोर अरीन मरोर मवासन, माते मतंगन मान मलेंगे। He may shatter his enemies, destroy rebels, and crush the pride of furious elephants. श्रीपत श्री भगवान कृपा बिन, त्याग जहान निदान चलेंगे।
But without the grace of God, they ultimately leave the world empty-handed. वीर अपार बड़े बरियार, अविचार है सार की तार पछैया। There are countless brave men, so fearless that they face the edge of the sword without any hesitation. तोरत देश मलिंद मवासन, माते गजान के मान मलैया। They conquer countries, crush rebels, and the pride of furious elephants. गाड़े गढ़ान के तोड़न हार, सो बातन नहीं चक चार लवैया। They break powerful forts and conquer the countries of world with their talks. साहिब श्री सबको सिर नायक, जाचिक अनेक सो एक देवैया। But all this is worthless. God is the only supreme giver. All such brave warriors are beggars at his door. दानव देव फनिंद निसाचर, पूत भविख पवान जपेंगे। The demons, gods, serpents, and ghosts of all the ages, past, present, and the future, all speak God's name. जीव जीते जल में थल में, पल ही पल में सब ताप थपेंगे। All the creatures of land and water are created by God in an instant. पुन प्रतापन बाढ़ जैत तुन, पापन के बहु पुंज खपेंगे। Their good actions destroy their sinful deeds, and the evil dies away. साध समूह प्रसन्न फिरै जग, सतर सभै अवलोक चपेंगे। The saints who recite the name of God live in happiness, while their enemies are destroyed. मानव इंद्र गजेंद्र नाधप, जौन त्रिलोक को राज करेंगे। Men, gods, master of elephants, emperors, and kings who rule over the three worlds. कोट स्नान गजादिक दान, अनेक स्वंबर साज बरेंगे। Men who perform many holy baths, give away elephants in charity, and marry brides. ब्रह्म महेश्वर विष्णु सचीपत, अंत फसे जम फास परेंगे। But no one will live forever. Even Brahma, Shiva, Vishnu, and Indra would be caught in the path of death. जे नर श्रीपत के प्रस हैं पग, ते नर फेर न देह धरेंगे। But those who worship at the feet of the God, they will not be born again. कहाँ पयो जो दो लोचन मूंद कै, बैठ रह्यो बक ध्यान लगायो। What if the use of sitting with both eyes closed and pretending to meditate? नाथ फिरियो लिए सात समुद्रन, लोक गयो परलोक गवायो। This world is lost, and also the next, for those who go about bathing in the seven seas without reciting God's name. बास कियो विखियान सो बैठ कै, ऐसे ही ऐसे सो बैस बितायो। They waste their lives away who involve themselves in sinful actions. साच कहो सुन ले हो सब है, जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभु पायो। Listen all, I speak the truth, that only those who love God with devotion will reach Him. काहू ले पाहन पूज तरियो सिर, काहू ले लिंग गरे लटकायो। There are some who worship stones and who hang symbols of Shiva from their necks. काहू लख्यो हर अवाची दिशा में, काहू पचाह को शीस निवायो। Some say that God exists in the south, while others say that He exists in the west. कोहू भूतान को पूजित है पस, कोहू मृतान को पूजन तायो। Some foolish people worship idols, while others worship the dead. कूर क्रिया उर्झो सब ही जग, श्री भगवान को भेद न पायो। The whole world is tangled in false ceremonies and have not found God's true path. कोहू भूतान को पूजित है पस, कोहू मृतान को पूजन तायो। कूर क्रिया उर्झो सब ही जग, श्री भगवान को भेद न पायो। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।